Hi, I'm alive. I'm still alive. Hi guys, welcome back to another video. Long time not see. Aro video bi nathali itu la jina de hoile so sorry. Moi bi ase de. Ya nai de na na moi bi ajar di to live te ahi ase. To lamba nathaki na moi bi ulai jao aro. So let's wait for some few friends. Ahile. One is you. At least manu ekta duita to aise. Thank you, thank you. Etu la channel te to manu nathake na bhabisile. Hi, hi everyone. Kabo. सनम, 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 क्या मुलाकातें, ये कहाँ हमसे मोहब्बतें हैं। That's awesome. Ayo, by chance nira wali dili. I will wait. I will wait. Cristiano Ronaldo aro Mr Beast para comments nitia tak moi live to chalu rakhibo. Ronaldo bi ase to YouTube. To tai para comments dibo lage. Hey, hi, Akong. I'm still here. Inana. Hi. Messi para bi dibo lage. Ha? Chen? Messi khan para bi comments dibo lage na. Oi to. Oi to, oi to. Hey everyone. Kong lir ya nenok ajak. Kena ase, kena ase? Tita ba ra ase de. Ha? Ma itu la channel te moi eman sorom lagi to. Osa ba, I am very much ashamed here on my own channel. Channel. Ha? Kapu. Kam sezita ro nenok ya ini. So, Ibo sora be? Wow, so beautiful. Tongla se meliga bibo. Yo se meliga. Aba, aba ki jani sana. Konba first comments tu moi 1000 batai zidia. What's up, what's up? Itu, itu, koribo. Comment dibole. Comment? Comments. Comments dibole? Hoi. Konba first comments dibo taiki 1000 dibo. Oh. First to na. Iki loki koribo na. Iki? Guys, why you are not coming? Ulta ase to. Chalo, chalo. I'll make you any. Moyang Imchen, say hi. Say hi. Moyang Imchen. Oh, Moyang to ase no na etu na. Hello, Moyang. Only you and me on this channel. Dibo, 1000 dibo tai. Chalo. Thank you so much. Thanks for commenting. Moi bi rakhi ase no. Next time aro bi live ahi thaibo, video ahi thaibo. So, thank you so much. Good night. Subscribe to my channel and thank you. Like.